Раҫҫей Конституцине кӗртме палӑртакан улшӑнусен шучӗ 100 ытла. Чи пӗлтерӗшлӗ тӳрлетӳсенчен пӗри культура ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Конституцин 68-мӗш, 69-мӗш статйисене кӗртекен улшӑнусем вӗсем халӑх чӗлхи ҫинчен калаҫҫӗ, культура ҫинчен калаҫҫӗ. Ҫак улшӑнусемпе улшӑнусене йышӑнсан пирӗн законсем ҫӗннисем йышӑнма май пулать. Ку законӗсем вӗсем культурӑна сыхласа сыхламалли ҫинчен калӗҫ, чӗлхене сыхламалли ҫинчен калӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн Раҫҫей культури вӑл питӗ пуян культура. Ку культура ҫак пирӗн ҫӗршывра пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсен хӑйне евӗрлӗ культурипе пӗрле пуҫтарӑнса Раҫҫейӗн ҫакӑн пек хитре сӑнне, тӗнчери хитре сӑнне тӑваҫҫӗ. Сӑмахран, пирӗн республикӑра 128 халӑх ҫынни килӗштерсе пурӑнать. Конституцие кӗртекен улшӑнусем вара пур нацин хӑйне евӗрлӗхне, чӗлхипе йӑли-йӗркине хӳтӗлеҫҫӗ. Тӳрлетӳсем ҫак пуянлӑха упраса хӑварма тата аталантарма тивӗҫ. Ҫавӑн пекех Конституцие кӗртекен улшӑнусемпе килӗшӳллӗн культура патшалӑхӑн тӗп пуянлӑхӗпе танлашать.